Primeiru-Ministru Mari Alkatiri sei inaugura estrada diresaun Aitutu, postu Same, munisípiu Manufahi. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Kompañia Tinolina, Agostinho Gomes, hafoin konvida Primeiru-Ministru Mari Alkatiri iha Palásiu Governu. Nia dehan, tuir loloos projetu reabilitasaun estrada diresaun Aitutu to'o Same Vila inaugura iha tinan kotuk, maibé tanba problema sosiál maka adia to'o tinan ne'e, ne'ebé sei inaugura iha loron 17 fulan ne'e. Hanesan ita hotu hatene de'it katak ami-nia servisu Aitutu Same, ho Same Vila hotu ona. Ne'ebé prontu ami husu señór Primeiru-Ministru nia tempu para atu bá halo inaugurasaun. I señór Primeiru-Ministru ohin liuhusi xefe gabinete marka ona dia 17 de fevereiro para atu inaugura estrada Aitutu Same ho Same. Antes ne'e ita-boot promete katak iha tinan kotuk atu halo inaugurasaun, maibé tanba saida maka foin halo? Sin, ohin ha'u mós foti relatóriu ba señór Primeiru-Ministru, atrazu sira tanba problema sosiais, problema ema nia uma, problema ema nia ai-oan, ne'ebé presiza tempu para atu halo negosiasaun. I felizmente foin fulan Juñu liubá kotuk mak ami hakotu problema sira-ne'e i agora hotu ona problema. Estrada diresaun Aitutu to'o Same Vila hamutuk kilómetru 30, ho reabilitasaun tuir kontratu tinan 3, ho orsamentu hamutuk dólares amerikanu millaun 40, ne'ebé ezekuta husi kompañia Tinolina. Maia Gusmão, Ferdi Soares, GMN.